Konat lo kedampo? Pusi keponpo. Konat lo kedampo? Konat lo kedampo? Halip. Alip? Kopine akam kedam-i? Jo, upso thonam-i. Upso thonam kolo, upso ke, upso. Upso. Upso atema. Atema jan ma. Atema. Oh, upso si kebonai. Hala usa panchom apot. Oh. Lasi tane siru lakang lockdown. Ke? Non abang ma hem lo thonam-i. Pa. Ma hem lo thonamji. Mo hem te he. Oh, nangphadun ma? Tumi na chophadun tang. Oh. Pen ta. Jo, pusi ponpo ma. Ot pon dong o. Pusi nangkaturi dun ko. Nang kopilo dak pen keningjedunji. Nang chingtung ong tong puji ma, vangtung ong tong puji ma. Tong te vang-i putha. Tang ho. Oh. Kali nang damji ma. Ne damde bong dam thekthe. Kedam te kari pen ne po. Lapen ke ako inglong pen ajo kingphu cho-ong. Ke nang pulo ke pavang nang alangtum le pavang nang pu ma? Vang-i pu hatum bangsi. Oh. Dilip ta mohop ta vang-i tang Honibal. Anke? Ha apunu kanja te hem chobok achili nangke-en chom-i ta. Oh. Hala asap rit panan chom. Mecho up arhi-et lo. Te hala nini kadom dam vang-i ma? Vang-i pu. Anta la dan nini Lorin dam vang-i ma? Lorin atum te ne la-an kachephadun am lamang chethan vangve bong. Vangve ma? Lorin atum. Oh, cholo vangve ma? Vangve. Vangtha punon. Oi, te bok tanghat ke vang tame mati. Lapu atum te he dojang lang. Kadom ta vang ma? Vang-i pu ansi bija ho ta pukang. Poisa ta pharo pho lang ne tekang reti ta. Thomkep pene. Ko-an pune reti ahom. Ko prang kevang ta van. Changduk ta bang belek ne vanpi. Non nang konatsi kedo lonte non ke? Ba. Konatsi kedo lonte nang non ke? Do nang ma. Kedo adim he nang konatsi kedodunlo? Kahora. Kali nang he non kedodun he? Non dak. Oh. Rohila Temulong. Oh, oh, to, to. Pipo. Tha po ta kali. Ke da hala, na da non la, lahai ke la hem upso abang ke ha. Mo hem dolong si thonamji pu ya lo ma. La upso. Tumi na chophadun tang. Oh, la ho, la hanu bo. Rohila dam. Ba, atima ajat bo, atima ajat bo. Da, choklo ke. Da, chok.